Na tur esnan ku tabata pendiente, nos disculpa ku e live video a kai, pero sowieso mane boso sa, nos ta keda pusha pa pa e programa por bai live. Dus awor awor aki si nos ta live, dus nos ta bai kuminsá di nobo. Bon nochi na tur hende, contento cu boso ta pendiente di Na Cas cu Edwin. Bon bini den edicion number 110. Hopi contento cu awe nos por ta conversando cu un otro invitado cu a acepta invitacion. Manera cu mi ta bisa den tur e programanan, nos ta bibo y directo for di W Manor y e programa aki a wordo crea pa pa forma of pa sirbi como plataforma pa nos por conversa riba topiconan cu hopi biaha ta necesario pa nos pone enfoke riba nan. Y manera mi a bisa den hopi di programanan no necesariamente nos tin cu conversa cu personanan cu ta popular den comunidad. Ta great pa conversa cu nan tambe, claro. Pero e idea ta pa nos por conversa cu hendenan di all walks of life, comun y coriente tambe. Artista, polis, y abogado, di cualkier parti di nos isla. E idea ta pa nos por conversa cu nan basta cu nos por mira cu nan storia por inspira, por motiva, por empodera nos hendenan y por duna nos motivacion pa nos por sigui padilanti. Y cu esnan cu ta mira por disfruta obvio di dje. Pa esnan cu, manera mi a bisa, ta mirando, pero si nan ta mirando, si bo ta mirando awor na Canal 23, e programa aki a tuma lugar live dia 5 di october aña 2022. Dus nos no sa precies ainda ta ki dia boso lo wak e. Nos sa si cu tur djamars y djaweps Canal 23 ta pasa e programanan aki pa esnan cu ta, cu kier disfruta di esaki riba nan screen cu ta mirando via cable television. Por cierto, e horario a cambia, a wordo notifica dor di dor di Canal 23 cu en bes cu e programa ta cuminsa nuebe or, ta cuminsa awor aki ocho or y mei. Dus tur djamars y tur djaweps na Canal 23 pa ocho or y mei di anochi, na cas cu Edwin ta live, no, ta live no, ta ora pasa, riba Canal 23, pero si nos ta live riba Facebook y YouTube tur djaluna, tur djaranson shete or di anochi, pagina di Go Cultura Foundation riba Facebook, mi mesun pagina riba Facebook y tambe mi mi pagina riba YouTube, Edjean297 of @jean297. Manera cu kisas bo por a wak den e caption of descripcion di e programa, awe ta programa of talk show number 110, anto bo wak awe un nomber hopi similar na esun di mi, pero awe mi ta bay conversa cu un artista, un colega artista cu nos ta tin e placer di ser conoci cune, mi ta kere tres Tres aña pasá ongeveer, ku nos ta tin un enkuentro den e ofisina, e promé ofisina di Go Cultura Foundation den John G. Emanstraat. Anto e dia aki a mas ser konosí ku su arte, ku su kreashon i nos tabata tin kombersashonnan hopi interesante. Anto idea ta pa nos por tin kombersashonnan awe atrobe, pero ku boso erbei i si bos ke hasi pregunta, pone komentario, sinti boso liber pa hasi esei. Awe Edjean ta kombersá ku Elgin. Elgin Flanegin, konta ku bo Elgin. Bon bini. Bon nochi Elgin, kon ta bai? Bon. Masha danki pa invita mi. E ta sinti straño by the way, pa pa mi yama bo Elgin. Si, si. El a sinti straño pa bo yama mi Elgin? Si, ta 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 diferente. E e e nomber, paso hopi biaha nan ta yama mi asina, Elgin. Pero pero bueno, e e contento ku bo a acepta invitacion, contento di scucha ku bo ta bezig ku algun proyecto. Pero contento tambe cu awe nos por bay expone un tiki di di bo creacionnan pa esnan cu ta mira. Pero mas entusiasma ainda pa bay pick your brain awe y haya sa di con bo ta asina critico de bes en cuando y con bo ta observa, con bo ta observa situacionnan por ehempel cu ta tuma lugar riba e isla. Mane cu mi ta haci cu tur mi guestnan, mi ta pidi nan pa conta esnan cu ta mirando un tiki di nan mes. Nos den e kaso aki mi ta duna bo e oportunidat pa konta nos viewernan ken ta Elgin Flanegin in a nutshell si, no? Pasobra nos tin nos tin Alright, sigur un correcto. ora pa Keep bai it short kombersá. and sweet. Sí. Dal bai. Alright, well, mi nomber ta Elgin. Mi ta, um, ja, un artista rubiano. Mi tin, um, mi tin basta aña ta trahando riba arte. Mi a kuminsá di, um, di edat hopi yong di Ocho aña, mi semper mi a ta interesá den wak karikatura i mi ta kopia nan. Semper mi mayornan a ta enkurashá mi pa bai lèsnan di pintura, mi a ta bai na Kas di Kultura i tambe na Señora Maria La Torre ku tabata duna bon lès. Mi a siña lèsnan tremendo di dje. Y dje nan m'a crece tambe den arte. Bo ta un persona cu e biaha cu e prome biaha mi a conoce bo, mi a pensa di biaha bo ta un guy hopi, a mi opinion, no, bo ta hopi introvert, bo ta hopi, bo ta mustra hopi keto, pero despues cu nos a conversa mi ta mira, ah, bo tin bo opinionnan hopi fuerte y bo tin un habilidad creativo hopi interesante, e tipo di arte cu bo ta crea. Bo a menciona cu for di chikito bo tin interes den esaki y cu bo mayornan eigenlijk a encurasha bo. Den varios di nos conversacionnan, sea ta dilanti camera, dus cu mi otro invitadonan of cu otro hendenan, mi no ta scucha esey hopi. Dus cu mayornan ta encurasha nan yiunan y mi ta imagina lo ta pasa si hopi cu hopi hende na Aruba. Dicon segun bo, bo mayornan a mira cu esaki ta importante pa stimula bo pa bo por practica bo habilidad artistico? Wel, mi ta kere mi mayornan ta echt kier pa mi ta integra den e parti artistico, pa mi sa nan tabata encourage mi den otro cosnan manera deporte, pero naturalmente arte tabata mas atractivo pa mi, dus esey ta loke nan a pone mi dirigi. Bo ta bin di un famia hopi artistico? Hopi creativo artisticamente? Well, di un banda si, pero pa mi sa e tabata echt algo di mi. Ok, bo tin mas ruman? Si, mi tin un ruman. Un ruman mas. E tambe tin habilidad creativo of artistico creativo? Mas deportista. Ok. Bo sa, mi ta menciona artistico creativo pasobra ora bo menciona creatividad, normalmente hende ta core pensa creatividad artistico, pero nos tur de un manera of otro den nos bida nos ta creativo, e por ta un creatividad cientifico, e por ta un diferente tipo di creatividad. Den cuanto aña bo tabata tin den bo infancia? Paso nos ta bay papia despues cu bo bay studia y bo a scoge eigenlijk e direccion aki pa bo bay profundisa bo mes den dje. Pero cu cuanto aña ya bo tabata convenci cu esaki ta bay ta bo futuro? E bida eigenlijk di un artista, di un pintor, etcetera. Well, esey mi por bisa ta hopi yong, bo misa di tempo di basisschool, ya, mi tabata no nos mi tabata traha pintura basa riba cartoons ku mi ta wak y tambe na school tabata tin e tabatin un trend di muchanan ta bin ku flipbooks, dus nos a traha nos a traha Mustache. Nos a traha riba nos mesun karikaturanan y esei mes a fasina mi hopi y einan mi ta wak e tabata algo ku mi kier a krese den dje. Dus Flip. einan mes mi a kumsa plania pa mi sa den futuro mi ke bai un skol di arte. Di arte. Kon bo mayornan a tuma e deseo aki ora bo menshona esaki? Ba, ami ta kere nan tabata hopi hopi contento kuné. Dus nan ta enkurashá mi kuné tambe. Ku flipbooks bo ke men e bukinan, e comics ku tabata hopi popular den komienso di dekada 90? Esei ta loke bo ke men? Flipbooks ta e, bo sa e notepads, notepadsnan asina ku bo ta flip. Dus bo ta traha matchsticks man. Bo sa bo ta traha hende ta kana, hende ta bula diferente obstáculo. Kua skol bo bai? Mi a bai Sint Anna School. Kon na Sint Anna School nan tabata stimulá abilidat artístiko den e studiantenan tempu ku abo tabata bai skol? Wel, nos tabatin handvaardigheid, nos tabata haya cursonan di pintura, nos ta diseñá nos mesun nos mesun obranan di man. Ami naturalmente nos tabata tin e contest unda nos mes ta diseñá nos mesun raportnan, dus ami tambe ta dumi. Ta echt, semper mi ta echt interesá den arte. Ok, awor ku bo ta splika mi flipbook, pero tòg ku mi a hasi e pregunta di ja, eigenlijk comic. Ami a lanta sowieso hopi exponí na músika, etcetera. Pero ora ta trata di, let's say, comics, cual mi ta bai yega na e pregunta un djis, mi tabata fasciná eigenlijk pa e manera ku e comicsnan ta tòru pintá. Mi favorito tabata Kuifje. Dus mi tabatin hopi di e bukinan di Kuifje. Y mi ta echt colecciona. Mi ta gusta historia, pero mas bien style di pinta. Pero nunca m'a para keto, cu ta style di pinta tabata fascina mi. Mi ta corda un tempo. Lucky Luke. Tambe. Mi ta corda un tempo, mi no sa si ta den Kids Meal bo tabata haye, pero tabata tin un tipo di comic, cu mi no por corda precies awor aki con e nomber ta, pero basically e tabata fascina mi hopi. E ta algo cu abo a verdiep bo mes den dje, dus pa traha comic si toch? E prome biaha segun mi cu nos a topa, nos ta tin e conversacion aki y segun mi bo mention na Arthur tambe, bo ta bisa traha of pinta comics? Bo ta diseña un comic, bo ta traha un comic. Bo ta pint'é. Dus e ta all around, no? Y den bo Dus caso abo ta e artista di e comic. Bo crea un storia cu esaki, right? Bo tin full un buki over di esaki, right? Correcto. Bo pensa ever pa publica esaki? Si, well, esaki ta algo cu mi ta bay ver di mi mes mas otro aña. Dus e ta, mi ta skibiendo script caba, ma pinta full di comienzo di film. E ta cinco etapa. Ya, e ta basa mas tanto di e aventuranan tempo mi a, tempo cu mi a cuminsa studia. Ma dicidi di skibi kico m'a mak mee durante mi tempo na Hulanda, tempo m'a bay studia na Scotland, con m'a supera cierto obstaculonan te cu m'a logra. Dus esey ta. Dus e ta un tipo di storia di bo bida pero den comic. Correcto. Pero esey ta e manera cu mi ta bisa correcto? Den comic of comic style? Kico ta e terminologia cu eigenlijk mi suppose di usa ora mi papia di esaki? Wel, mi mes no sabe full, pero mi ta kere comic style. Pero nos tur por imagina eigenlijk kico e lo ta. Dus e ora mi por imagina cu pa otro aña e prome volumen lo por wordo publica. Mi lo haci mi best. Kico bo ta pensa cu lo e ora ey ta e challenge mas grandi pa bo publica e prome volumen? E ta e proceso di pinta of e ta e proceso di traha e storyline of e ta e proceso di yega na e fondonan pa haci? Dus e publisher. Dus mi ke echt haci algo profesional. Dus unda cu e no ta djis un producto nacional pero internacional cu pa mi sa internacionalmente e ta wordo bendi. Dus mi lo sibia na ingles. Ok. Awo den bo bida diario, bo bida actual, bo entrada ta depende di bo creacionnan of bo ta haciendo un otro tipo di trabou? No, mi ta traha diferente trabou. Dus. Y pero cu ta relata na bo talento artistico of totalmente no relata? Totalmente no relata. Dus ta echt. E bida di artista eigenlijk ariba e isla. Cu ya, pa bo sobrevivi bo ta haci otro tipo di trabou. Pero m'a scucha si cu bo tin interes di exporta. Dus eventually, hopefully bo lo por biba di esaki den futuro hopi cercano door di bende bo producto y exporta. Ok, bayendo back na bo infancia, bo wordo exponi na formacion di, den e caso aki, bo talento di pinta y di crea. Ora di dicidi cu bo ta bay sigui cu un estudio, un verdere studie despues di bo high school. Cua school bo bay despues di Santa Ana? Bo bay Mont Plaisir. Y despues dje bo bay studia? Si, despues bo bay Avond Havo. Y, ok. Anto despues ma. Ki bo scoge como estudio? Na, bo a bisa mi Hulanda, right? Si, dus. Hulanda prome. Si, dus mi bay Hogeschool voor de Kunsten na Utrecht. Unda cu mi mester a submit mi trabounan, dus e tabata algo hopi challenging. Dus mi mester a echt prepara un portfolio di antemano y presente na mi profesor. Cu mi a cay laat tambe. Dus mi mester a echt manera traha un cita cu ne, anto pa mi e mustre. Anto el a haye hopi bon. Con e. Dus el a echt ripara mi talento. Con e pa bo e proceso tabata di cambio di localidad di biba, cambio di cultura? E tabata un shock pa bo of no? Dus bijvoorbeeld di move di Aruba pa Hulanda y di basicamente cuminsa biba e bounan. E tabata un cambio grandi pa bo of toch no? Ja, ban bisa. Ami tin un naturalesa hopi aventurero, no? Dus ban bisa ami semper ta wak manera un challenge, anto naturalmente mi gusta e. Mi gusta Hulanda. Mi gusta e, e ambiente. Y tur cos ta nobo, dus e tabata. Ki aña bo bai? Mi bai na 2006. 2006. Cuanto aña bo a biba na Hulanda? Mi a biba un 10, 12 aña. Wow. Na, no djis na Hulanda, na Europa, no? Ok. Bo a menciona Schotland tambe awor, eh? Si. Ki tipo di, di school bo bai nan? Ki tipo di, di, di curso of estudio bo a sigui nan? Wel, esei mi a hasi un Bachelor of Fine Nos. Arts. Bachelor of Fine Arts? Correcto. Ok. Esei a dura cuanto aña? Esei ta 2 aña. Ok. Si. Dus, mi tabata studiando na Hulanda. Anto, despues di mi di 2 aña, mi a aplica pa mi haya un scholarship, pa mi hasi un aña na, na Scotland. Anto, mi hasi un aña, anto despues mi a dicidi di keda, anto mi a gradua na Scotland mes. Durante e añanan aki, cua tabata e experiencia cu mas a impacta bo positivamente bibando na Europa? Bo por corda riba algo? Positivamente? Sa. Ja, bo ta expone bo mes na diferente artista, no? Dus bo ta haya bo cu un comunidad di artista, unda e nan mes un ta challenge otro, y esey ta, esey tambe ta mane yuda bo progresa. Den e comunidad di artista aki, bo a haya oportunidad tambe di ser conoci mas di cerca cu artistanan cu ta bin di e region caminda bo a nace? Aruba, Kòrsou, Boneiru, bo ta tin oportunidat di kombersá ku nan tokante boso perspektiva mirando bèk riba e region, riba desaroyo di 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 arte, di kultura riba e isla òf esaki kasi nunka a sosodé? Ma no per se arte, pero den músika. Oké. Dus mi a den mas mi amistat no ta mas den DJ's, dus Pero di arte kinan no tanto. Ok. No. Y kico ta e topiconan di conversacion? Si tabata tin topico di conversacion entre boso. Musica. Just musica. Ok, dus no echt situacionnan riba e isla ni nada. Ah, si, bo mester ora bo di befo bo ta mane, bo ta mas, bo ta ba, bo ta wak e, oh, dicon nos no tin esaki na Aruba, e, e cos lo ta hopi mas, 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 bo sa, inovativo, bo sa. Ok. Bibando ifo, mirando, mi ta imagina ku bo lo tabata semper pendiente, of no, mi no sa, di desaroyonan riba e isla? Bo tabata tòg pendiente di kiko tabata pasa? Ah, ya, no tanto. Mi pregunta ta relatá na eigenlijk, tabata tin algo spesífiko ku bo lo kier a hasi realidat riba e isla si eventualmente bo lo bin biba bek riba e isla? Ya, mi ta kere semper mi ta kere lanta un negoshi. Di? Sa, un restaurant. E, e plan ei te ainda? No tanto. Ok, kon bin? No, mi ta kere bo ta, bo ta sigui develop anto bo ta wak kos diferente, no? Durante e añanan einan, mi a puntra bo di experiencia positivo. Si. Kiko negativo a impaktá bo ku por ta lo a pone bo kuestioná si bo ta sigui hasi loke bo ta hasiendo òf nò? Esei a sosodé? Sí, naturalmente ku sí. Dus bo ta den un tera diferente, ku hendenan diferente, dus bo ta bo ta mak mei diskriminashon. Oké. Dus einan tambe ta manera bo ta puntra bo mes, ey, mi ta hor bij, bo sa? Mi ta make the best of it. Mi ta crece cune. Anto ya. Ami ami ta un persona ban bisa cu cu mi ta mi ta siña di algo no. Dus. Ok. Dus aki ta un dje cosnan cu a echt impacta bo Erina. Si. Discriminacion. Discriminacion. Vooral e prome aña. Con bo tin cu bring'e pa bo bay dilanti. E tabata basta fuerte. Kico a yuda bo supera? Mi ta kere e mi sirkulo di amistat, no? Bo ta krea sirkulo di amistat, bo ta keda focused, bo ta hasi loke bo mester hasi. Papiando di superashon, tabata tin momentonan den bo bida te ku bo bida komo studiante ku tabata desafiante pa bo? Y den cual bo habilidad artistico, creativo a yuda bo supera? Tabatin momentonan ey den bo bida? Si, hopi bia. Vooral ora mi ta studia. Mi ta focus hopi pa pa e meta cu mi kier. Anto haciendo algo cu bo ta gusta. Naturalmente arte ta algo cu mi ta gusta. Dus mi ta pone tur mi focus riba dje. Anto mi ta pone un un meta. Anto e meta tabata pa mi sigui studia, pa mi haña un scholarship, pa mi bai otro lugarnan ku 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 mi por haya diferente situacionnan. Anto mi a mi a logra esei. Dus tabata focus, tabata algo hopi hopi ku mi a pone énfasis riba dje. Bo tabata semper focus riba un tipo di di how may I call it, un tipo di arte di pintura? Of bo bo a explora cu diferente manera di pinta? Pasobra eigenlijk e pinturanan cu segun mi nan por a mira un tiki caba, dus esun cu mi tin mi dilanti aki. Awor e prome cu e programa cu entraba style aki, bo ta bisa mi e ta abstracto. Neo-cubismo. Neo? Cubismo. Cubismo. Si. Anto el a puntra mi, dus Elgin a puntra mi, Kiko bo ta sinti ora bo wak esaki? Dus nos nos viewernan, kiko bo ta sinti ora ku bo wak esaki? Mi ku ami a sinti, honestly ami a sinti alegria eigenlijk, so a bin na mente. Souiso e ta e tin hopi koló, pero loke ku ami semper ta impakta mi ta ora di pintura ku bo ta mira ku tòg tin ta hopi, ya kon mi por deskribí esaki, ròntjes. Oval, etcetera. Pero e estilo aki ta un estilo ku semper bo a focus riba dje of bo a explora ku otro estilonan tambe? Dus manera mi a splika bo lo mi loke mi ta traha, bo a misa mi ta mi ta traha ku diferente dus estilo, bo a misa debi aki mi a disidi di traha ku elementonan musikal. Elementonan mester mas abstracto. Dus e ta puro intuitive. Pero tin bia tambe mi ta gusta pinta figuranan. Okay. Dus bo bisa mi por pinta cosnan di naturalesa. Pero mi ta mi ta basa mi artenan mas manera riba figuranan bo bisa street art. Okay. Dus sin palabra, djis um, figuranan um, ku bo ta weta den esa stripverhaal. Ba misa Hopi non, di- non-realistic. Okay. Hopi di bo kreashonnan ta e ta bai den e direkshon aki, right? Sí, dus bo ta weta echt manera un, un elemento di graffiti. Okay. Sí. Kiko segun bo ta echt se ki okay, that's a very nice one. What sets you apart? Kiko ta hasi bo arte asina úniko segun bo? Dus mi ta mi no ta purba di imitá. Okay. Mi no ta purba di imitá otro artistanan. Anto mi ta wak di biaha dikon sierto artistanan no ta no ta bai ku loke ami ta hasi. Okay. Dus mi ta wak esei tambe. Tin otro Estilo di pintura ku bo ta gusta? Of ègt esaki semper bo ta bo ta enfoká riba? Wel, de laatste temponan aki mi ta wak hopi artistanan franses ku ta basá riba minimalism. Dus bo mester bo ta weta paisahe, bo mester bo ta usa ménos liñanan kontur. Dus esei ta algu ku mi lo ke hasi den mi Next exhibition, dus paisahe ban bisa. Papiando di exhibition dia dieskuatro, dia dieskuatro próximo, right? Korekto. Tin apertura di bo promé exhibishon. Ma esaki hopi nice. Esta bo promé by the way? No, no promé. Ah, ma kita keriendo ta bo promé. Dus mi hasi. Ki dia ta bo promé? Ki tempo? Mi hasi un promé ku mi bai studia afó. Okay. Dus close of childhood. Dus mi a hasié na 2005 na Instituto di Cultura. Anto despues mi no hasi algo den hopi tempo. Na 2012 mi a hasi e mi exhibishon di pa mi graduashon di art school. M'a hasi un exposicion na Scotland tambe. Unda cu m'a pinta varios partinan di un kamber. Pero riba e mesun estilo aki. Dus, cu liñanan diki. Den bo añanan di estudio, mi por wak, pasobra e formacion ta fantastico, mi por imagina mi, e academianan di arte cu bo a bay, den bo creacionnan di awe, bo ta mira cosnan cu bo a siña of cu bo a tuma como tools of tecnica e tempo ey, bo abo por wak e bek den bo creacionnan? Ora, esaki eigenlijk, to do justice to this, eigenlijk mi tin cu kita e aki, anto mi tin cu pone aki riba. Bo ta wak cierto. No, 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 mi tin cu baha un tiki. Ok, like this. Bo ta wak cierto elementonan cu kisas bo no tabata tin, prome cu bo a bay studia, cu bo a adkeri, tanten cu bo ta studiando, bo ta wak e bek den bo pinturanan? El a cambia hopi. Nan a door cu ma door cu bo ta siña wak otro artista tambe. Dus ban bisa si mi por menciona, ban bisa Patrick Caulfield, Pablo Patrick Picasso. Pablo Ok, di dos Picasso. mi conoce. Un artista cu mi ta hopi fan di dje. Dus mi a siña hopi di dje, anto ban bisa con bo ta wak con el a evolve den su bida artistico. Esey tambe ta duna mi un ehempel unda mi ke bay cu mi arte. Ban bisa ki mi ke haci. No, no solamente nacionalmente, pero internacionalmente. Bo tin un plan hopi cla caba, hopi clear, con bo lo kier logre pa ta un pintor of un artista cu por sostene su mes financially caba, of ainda e ta un proceso cu bo ta buscando pa haya the right formula? Bo sa, esaki ta un di e temanan cu mi ta kier a papia, di loke ta art school. Pa misa bo ta bay school di arte. Nan ta siña bo pinta den diferente forma. Nan ta siña bo pinta, nan ta expone bo na diferente artistanan, pero nan no ta siña bo e parti di negoshi. Dus esey ta algo cu wanta mi atras, ban bisa, pa hasi mas mane exposicion, door cu mi ta mester di experiencia kiko e negoshi di arte mes ta. Dus awor mi ta haya cu mi a maak mij diferente aspecto di negoshi y mi ta kere mi por defende mi mes den e mundo artistico asina. Bo sa na Dus traha bo arte anto sell it to the Y bende. Mass public. Y si. Y, scuchando bo, mi ta scuchando e experiencia rinan cu bo a adkeri y bo lo sa con pa yega mas eficiente na e consumer. Cu den e caso aki lo cumpra e producto aki, e producto artistico. Na april ongeveer, m'a cuminsa cu un curso online cu ta papia eigenlijk di con, ja, kiko ta e industrianan cultural y creativo, con bo ta monetize eigenlijk y con bo por wak creacion, creatividad, arte, cultura, toch como cu un wowo mas di un entrepreneur tambe. Pa e no perde su aspecto y balor artistico, etc. Pero con bo por busca cierto business models pa bo por ta exitoso como un creative entrepreneur. So basicamente ta riba bo mes bo ta trahando. Anto un di e cosnan cu nan focus riba dje ta kiko ta e desafionan, e retonan cu un creative of un artista ta topa. Anto hopi biaha ta esaki, dus cu bo ta bon den loke bo ta hasi, bo ta bon den bo craft. Sin embargo, bo no tin e tools nan tur ora. Pero e ta diferencia pa cada persona, no? Bo no tin e conocemento of e tools of e skills tur ora pa con bo ta yega miho of mas eficiente na e consumidor. Con bo ta promove bo producto miho. Con bo ta afilia bo mes cu cierto organisacionnan cu por yuda bo desaroya un modelo di negoshi pa bo por ta sostenibel y exitoso bendiendo esaki y creando un biba p'e. Anto, ma e hopi interesante y importante cu akinan, dus na Aruba, y tin otro paisnan ta hacié, pa nos continua y tuma iniciativa pa traha riba capacidad di e creativo. Manera mi a bisa bo prome ku e programa, par di siman pasá nos a tin Camilo Bastidas ku ta un hóben ku kier a bai studia òf tabata di bai studia biologi òf natuurkunde, den e direkshon e kier a bai, pero e ta tin hopi bon abilidat musikal. El a disidí ku oke, e ta bai sigui músika. Anto na e skol ku el a bai, nan a haya e aspekto di di negoshi, kual mi a haya hopi nice, pasobra atrobe mayoria di nos artista nos ta focus riba nos craft. Unda nos ta bai eigenlijk pa pa haya sa mas, bo sa adkerí mas skills. Dus mi ta haya esei nice ku bo ta bo bo kier focus riba esei. Awor den e proseso aki, bo a haya bo ta de bes en cuando duna konseho na up and coming pintornan ku bo ta mira ku ku ta hopi mas yòn ku bo ku ku por ta ta aserká bo pa idea etcetera bo a haya bo den situashonnan ki kaba ku bo ta duna konseho òf bo ta duna tips etcetera òf e no ta algu ku ainda bo a mak men hopi? No, bo ta debatí no bo bo a misa na na skol di arte bo a misa e tabata hopi. E tabata mas mane ken ta ken ta make sense mas di su arte. Ok. Ken ken por kiko ta bo estetica di arte na unda na kon bo ta implemente den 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 bo bida diario den den bida contemporaneo. Arte contemporaneo. Si bo. Anto awo ban bisa si mi ke duna conseho bo tin ku bisa ami lo bisa paso mi a wak mi a wak cierto arte ban bisa na na cierto scolnan anto mi ta weta elementonan hopi similar na na esun di mi anto ami lo bisa djis pinta manera un mucha. Pinta manera un mucha lo pinta. Esei ta hopi interesante. Kon bon of no Aruba, nos, ta hasiendo e trabou di eksponé nos muchanan i nos hóbennan na desaroyá nan kreatividat aun mas? Nos ta hasiendo un bon trabou of no? Mi no sa kon hopi abo ta involukrá of bo ta mak mee of Mi ta kere bo ta observa si. Con unda nos ta segun bo? Nos ta haciendo un bon trabou of nos por mihó? Well, e por mas mihó. Pero toch e bo ta weta e e developmentsnan ta ta birando mas. Dus tin mas interes den e parti di artístico. Ok. Pa mi sa hende ta mas bo ta weta hopi adsnan den riba Facebook pa pa lesnan pa mucha vooral. Y mi ta haci esey hopi bon, no? Ok. Dus pa mi bo tin mas cos pa explora. Te pone bo on the spot un rato. Un coco nos no a papia. E tin di haber cu comics. Yes. Awor aki mi ta duna bo e opdracht. Mi ta bisa bo, Elgin, mi lo desea pa bo traha un comic book di e di e bida aktual i e bida kotidiano di Aruba. Anto bo ta skohe un personahe, abo ta inventá e personahe ei. Sí. Kon bo lo yama e comic book aki? Ya. No, no, no di bo, no? Un otro. Dus Sí. kreando algo totalmente nobo i komo ku bo ta un persona ku ta opservá desaroyonan riba e isla, mi ta imaginá ku bo ta sigui vários desaroyo di serka. Sí. Mi ta pidi bo traha un comic book di un personahe ku abo ta bai krea òf por ta bo konosé, di su bida na Aruba, pero ku tin e elementonan aki di e desaroyonan ku bo ta mira, polítika, religion, tráfiko, Sí. ekonomia, etcétera. Kon bo lo yam'é? Promé lo bo promé kos ku mi ta pensa ta Wancho. E persona mester yama Wancho. Ok, Wancho. Wancho of Pedro of un buchi, bo sa? Ok. Awo bo bisa un hende obnoxious, bo sa ku ta gusta zundra. Ok. Bo sa ku ta wak e tin hopi opinion, bo sa? Ok, mi por visualisá esei. Bo sa? Ok. Ok. Des esei mi ta wak bo misa e ta para bou di kuihi. Ok. Ta duna su opinion na su na su grupito. Awor, si den si den lihé lihé bo por pensa un storyline, ki lo pasa ku Wancho na final di e storia? Ya. Ki mi bisa bo? No? En serio? Sí. Ya. Bo ta haye den e situacion unda cu polis ta pasa banda dje hinke den den e den e auto anto hibe warda. Asina e story ta caba? Asina warda e story ta caba. Dus seri. Dus e ta caba drama. Ok. Dus esey, ban bisa esey ta un, ban bisa un, ban bisa un story cu ami lo skibi. Ki mi por imagina cu Wancho lo a haci? Cu nan lo a hinke den e dog catcher y hibe warda. Ya, por tal a bisa algo cu nan mester a bisa. Ok. Ok. Awo e comic aki, si mi pidi bo ere take it further. Um, y cu e no ta keda den solamente buki, pero cu bo por anime. Esey ta posibel den bo caso? Dus cu you animate it. Paso nos, na principio pa papia di e, e note, e, loke bo sa ta haci na school, right? E flipbooks. E flipbooks. Si. E ta posibel den bo caso pa bo traha un, un letterlijk cartoon, moving cartoon di esaki? Si. Kon hopi tempu e ta tuma pa hasi esei? Un bon flipbook lo tuma mi dos siman. Dos siman. Awor si bo koe e story di Wancho aki trahe den un cartoon di ban bisa diescinco minuut. Dies, diescinco minuut. Diescinco minuut. Un trabou asina ta tuma bo kuantu tempu? Djis den flipbooks. No, no, mi no sa, no, dus letterlijk cu mi ke wak un animation di dje, mi no sa, bo por haci esey, right? Si, dus bo ta skibi e storia, bo ta, bo ta pinta e, e storyboard, anto bo ta, Bo ta animated, Bo ta animated. Bo por haci esey, right? Ah, mi por. Cuanto tempo e lo tuma bo? Esaki ta un cos di lunas? Esaki ta algo di lunas. Si? Si, por tuma bo un bon cinco luna. Wow! Si. Ok. Paso, pa casualidad, awe atardi nos tabata mirando e cartoonnan cu nos tata wak den decada ochenta. Dus, bo tin Scooby-Doo, bo tin He-Man, bo tin Mazinger, bo tin, holo, varios di nan nos tata wak. Anto bo no ta para keto na kisas con hopi tempo e ta tuma pa crea un, un, un animated movie por ta den nan caso mi ta mira nan ta entre diescinco pa binti minuut. Dus pa bo desaroyá un kos asina den e temponan aki ta un par di luna, cinco, cinco luna. Imagina bo. Kon e lo tabata e temponan ei? E lo tabata mas, mi ta Hopi imagina. mas. Pasobra bo tin teknologia e tempo ei pa yuda bo. Dus den vinyl panels tur e koning. Bo ai. Ma echt sinta wak kon e e e cartoons den e temponan wòrdu a traha. Hopi mas in mas simpel, no? Ok. Observa e, e vinyl panels nan. I ku ta tuma mas tempo. Sí. Pero mas fun, no? Bo a yega di anima? Mi a yega di anima. Mi a traha algun animation. Sí? Sí. Tin un kaminda ku nos por wak nan? Mi lo por manda e pa bo. Ok. So mi por share ku, mi ta share ku e viewernan despues riba mi, riba mi social media. Sí. Tin kosnan ku bo a yega di crea, dus pinturanan etcetera, animations of I don't know, stripverhalen of so, cu a keda anonimo? Sí, esun cu mi ta trahando awoki na mes. Um, ya, um. No, pero ya, bo a bisa bo ta trahando, pero manera tin kono cu bo a publica cu hende no sa mes cu ta bo y cu nunca hende lo sa cu ta bo? El a sosode? Ah, sí. Sí? Correcto, sí. Nice, ok. Sí. Hopi? Basta. Serio? Sí. Nice. Sí. Mi no ta bai puntra bo obvio, pasobra idea ta pa nan keda anonimo. Sí. Um, y, y ta cosnan cu a yegi wordo mira publicamente? Dus cu, cu, cu hopi hende wak? Sí, bo bisa, sí. Sí. Ok. Bo a midi e impacto ei di e cosnan aki? As in, bo a, bo, ya, mi no, mi no sa, mi no ke bai... Ban bisa kico, um, Kiko mi por Ki spera? reakshon nan a kausa? Ki reakshon? Ban bisa, ya, e tabata algo ku bo ta e ta krea sensashon, no? Sí? Sí. Ok. Dus ban bisa bo ta Nice. bo ta ègt bisa manera si si mi ke bai na e parti ei, ki ki sorto di impreshon mi por haya tambe. Dus ki reakshon mi ta haya? Mi, mi, mi por konsiderá bo un hende ku ta ègt, ègt opservá loke ta sosodé riba e isla? Dus bo ta ègt pendiente di kiko ta pasa? Bo ta volg noticia, bo ta volg desaroyonan, of bo no ta consciente, bo no ta volg nada? Bon, mi ta, mi sa, mi sa di e, e development, e developersnan di Aruba, pero pa mi sa mi ta echt uh, mas, uh, mi ta interesa mas internacionalmente ki ta pasando. Dus mi ta wak otro partnan tambe. Dus pa mi sa, ah, okay, this is nice. Pero tin al tin cosnan mas grandi cu mi ke mak mee, no? Ok. Y cual ta e motibo tambe cu kisas bo lo ke exporta bo producto? Pasobra tog pa bo e grens di Aruba no ta bo grens. Si. Mundo ta bo bo stage. Corecto. Papiando di mundo, ora bo yega moa bo pechi. Si. Bo ta un fan di Boston Red Sox? Si. Ok, ami no ta fan di baseball, pero, pero obvio, mi wak e logo ei, mi sa ku ta Boston Red Sox. Korekto. Ami ta krea e link di biaha ku e bandera di Aruba. Hopi hende no sa ku el a wòrdu diseñá na Boston, dor di un señora di Boston. Korekto. Si bo mester traha un, un comic, sorry ku mi ta bai bek na comic, pasobra I mean, you do things ku ta, ku ta bai wòrdu eksponí dia dieskuatro, di e storia di e, e, e bandera di Aruba. Dus manera den un par di windows of un par di venster di comic. Wancho lo ta e, e main character tambe of? Nan bisa bo algo interesante. Uh, abo sa ken a diseñá e, um, e bandera di Aruba? Bo sa ken a diseñá e bandera di Aruba? Kon e? Bo sa ken a diseñá e bandera di Aruba? Kon el a wòrdu trahá? Depende kon bo ta hasiendo e pregunta ei. Sí. So, mi, mi sa di e storia di kasi shete shen diseño ku a bin aden. Korekto. Mi sa di e storia ku E tempo ei Bestuurscollege a acerca Flag Institute na Boston, Mister Whitney Smith, pa nan cu nan expertise traha riba e bandera y el a duna e encargo aki na Sarah Bollinger di Merca. Awo, kisas abo ta bay conta mi algo cu mi no sa. Ok, wel, mi welo a duna e midinan di e bandera. Dus unda e strea mester bai, unda e liñanan mester bai perfectamente. Dus lo duna e. Bo welo ta na bida? No, e ta defunto awor kinan. Pero boso tin e storia aki un caminda? Mi ta hopi interesa pa sa. Si, eigenlijk mi tene si. Ok. Mi tene un caminda. Nos Spera, tin, spera bo no nos ta tin mind documento aki. comparti esaki. Si. Pasobra nos ta trahando riba un, un, Do, riba dos documentary, Sí. Untold Stories di e himno di Aruba y Untold Stories di e bandera di Aruba. Anto e yu homber di, di Sarah Bollinger tin e coleccion di su mama. Pasobra señora aki a, a, el a fayece caba djes, Sí. djes un aña pasa. Anto su mama a laga atras e coleccion di e schetsnan, di cartanan entre e señora aki cu, cu Betico Croes, um, El a laga atras potretnan ku ami nunka megi mira. Dus e yu di Sarah a a scan varios potret, kompartí nan ku nos. Anto e ta deseá di di basikamente regalá Aruba e kolekshon. Anto einan mi a bin haya sa ku nos nunka a konta e perspective di E señora aki eigenlijk. Pero awor ku bo ta mencionando mi algo ku nunka mi a skucha tambe, mi ta haya interesante ku nos por konta di perspective di hendenan ku nan storianan, let's say tokante bandera di Aruba nunka wòrdu kontá. Korekto. Kon yama bo welo? Modesto Figaroa. Ke en pas deskanse. Modesto Figaroa. Korekto. Ok, el a fayesé ki aña? Esei si mi no sa awor ke nan, te kere 95. Ok. Mi ta hopi interesá pa bo konta e storia aki. Pasobra nos ta letterlijk bayendo Boston pa tuma e kolekshon ki over. Pasobra e yu hòmber di señora Bollinger a bisa nos, ya, e ta opservá kiko Go Cultura ta hasiendo, etcetera. I e ta deseá pa Go Cultura take over esaki, digitalisá tur kos, hasié aksesibel pa tur hende. So idea no ta pa keda ke koki djis pa nos so. I pa tur hende por mira e proseso kontá di e perspektiva di e señora aki. Pasobra hopi bia nos a skucha e storia general, no? Dus, pero no storianan no kontá. I den e kaso aki mi lo haya great pa focus riba e storia di bo welo tambe. Sí. Pa, pa konta esaki. Sí. I nice. Nice Sí. was esei. Con e storia ta eigenlijk ta mes mi no sa paso ta djis un documento mi a haya anto cu e e midinan di e actually e e bandera original con e mester ta den su documento. Ok. Awo e anto e tin un relato tambe banda dje cu el a diseña e. Ok, awo eri Dus ta ta algo interesante. Bayendo bek na mi pregunta. Mi por imaginá ku si bo bai traha un comic, bo lo traha un bunita comic di bo welo ku en pas deskanse ku e bandera di Aruba den su man. That would be beautiful to see, man. Nice, huh? That would be very nice to see. Yes. So eso ta un, un, un idea pa bo pa otro aña, 18 maart 2023. Korekto. Work on it. Ok, nos a papia di bo kreashonnan, un tiki di bo eksperiencia na, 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 na Hulanda, na Schotland. Nos a menciona cu dia diescuatro ta bay tin un exposicion y e no ta bo prome pa bisa mi. Correcto. Esaki ta kisas bo di bo di bo di tres of bo di cuatro por ta. E ta bay tuma lugar na Cas di Cultura. Si. Den Expozaal di Cas di Cultura. E ta desde diescuatro te cu dia 31 di october. Pop Art by Elgin Flanegin. Pop Art. Kico e, dus e opening night ta diescuatro di october. Ocho or di anochi. Ocho or di anochi. Kiko esnan ku ta interesá pa bai por expect? Obvio ku bo lo tin nan, pero ki tipo di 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 expo nan por expect? Ya algu totalmente diferente, totalmente out of the box, totalmente mi por bisa extravagante, bo bisa colornan. Colornan diferente. Ok. Anto tot un, un manera diferente pa wak arte. Ok. Ku ta uh, djis loke bo ta weta normalmente ku ta e prikichi, e Sí. casa rubiano, Sí. e pinturanan indjan, pero mas e um, Elgin su arte. Bo, bo arte, bo obranan lo ta available pa esnan ku kier kumpra nan? Dus bijvoorbeeld si, si ami bai mi wak un ku mi a gusta anto mi ke kumpr'é esei lo ta posibel? Sí. Ok, pero mi ta imaginá ku esun ku ta bai atkerí e obra lo bai hañ'é te na final di e expo sí. Sí. E obra no keda bashí anto ku otro hende lo no por at least enjoy loke tin loke tin eiden. Bo mes lo t'ei durante tur e dianan aki òf bo t'ei riba dianan spesífiko? Mi lo ta e e promé dia. I lo mi purba di ta den e otro dianan, pero mi ta kere e promé dianan. Definitivamente. Definitivamente. Bo lo, bo ta un hende ku ta hopi interesá pa sa kiko hende ta sinti i pensa ora nan ta wak bo obranan? Sí. I bo ta actually puntra nan tambe? Sí. Sí? Pasobra einan tambe mi ta wak kon mi ta komersialisá mi mes tambe. Ok. Bo ta wak bo mes dunando workshops den futuro? Workshops? Na hobennan, na muchanan of esaki no ta algo cu bo lo kier focus riba dje? Sigur no. Si? Ta kere si. Ok. Algo. Un otro manera pa traha arte cu ta djis wak un potret anto pinta exactamente loke ta tin riba e potret pero mas mane Nice. Kiko bo mes ta sinti anto pone riba e canvas. Ok. Kiko ta inspira bo pa pinta? Ora bo menciona varios cos, musica, Musica. Feelings, pero den conversacion pa cu e programa bo menciona na mi tambe cu paisahe di Aruba ta inspira bo. Correcto. Y te hasta pinturanan di Indjan. Di Right? Indjan, correcto. Bo manda mi algun dje potretnan mi nos a si Si nos bo tin tin. algun potret. Well, si bo wak, si bo wak e potret, bo misa e diseño di e um, e di e um, cave paintings nan aki. Ora mi ta wak nan ta mane ku na na wòrdu pinta ayera. Bo sa? Si. Bo sa ta algo ku ami mes por a pinta, bo misa mi ta sinta pensa, bo misa kiko e Indjanki nan tabatin den su kabes ora ku el a pinta? Pakiko el a pint'é? Kiko e kere breng voor si e tabata algu ku e ta el a hasi algu dekorativo òf e tabata kere wòrn nos di algu? Kiko tabata ègt e mensahe di e pinturanan aki? Anto ban bisa dje nan mes mi a ban bisa pasobra e ta bo ta wak e ta E por ta piská, e ta hende, e ta ban bisa e por ta asta e kaktinan, no? Kon hopi bo ta bo ta sinta studia e pinturanan indígena aki? Mi por keda basta rato. Sí? Sí. Mi ta ègt sinta wak e. Awor como como ultimo potret ta tin un potret di paisahe cu tambe ta inspira bo. Kico specificamente di paisahe di Aruba ta inspira bo pa bo pa bo crea, pa bo pinta? Bo misa e colornan. Bo misa e colornan radiante, bo sa. Ok. Color radiante. Bo ta haci hopi uso di color radiante den Sí. bo obranan. Bo misa na Aruba bo tin echt mane bo ta expone bo mes na bon luz y bo misa bo ta Einan mes bo ta um, bo ta hasi mane un explosion di bo misa diseñonan. Anto esei esei tambe mi a ripará tambe mi bisa na um, tempo bo ta biba na Europa. Hopi skuridat. Pero bo misa ma ke bo ta keda ke memorianan di Aruba, anto bo misa bo ta bisa ah, dit is wat ik uh, voortbreng. Oké. Ik ben Arubaan, ik breng Arubaanse kunst. Esei esei ta algo ku mi a keda kuné. Dus bo misa tòg tòg bo misa e um, e diaspora arubiano ta keda den mi. So. Ba pone mi uh, pensa hopi mas leu eigenlijk. Uh, di eh, kiko e cosa ki kiko e pinturanan ta trigger den hende, pero kiko ta trigger den hendenan ku ta biba leu fo'i kas tambe eigenlijk. Sí. Cu tambe nos tin hopi viewers di Hulanda ma ripara cu ta wak e programa. Sí. Awo, cu un hende acerca bo cu un idea specifico, mi ta imagina cu ta depende di e idea si bo lo pint'e of no, right? Paso si mi acerca bo bisa bo, Elgin, mi tin den mi mente algo cu tin di haber cu paisahe di Aruba, Mi ta just menciona awor aki un un oud Arubaans huis den dje, cual ta menciona awor e lo tradicional cu otronan ta pinta. Pero si mi laga abo liber pa pinta loke ami tin gana di di wak riba e pintura, bo lo tuma e opdracht? As in, mi ta bisa bo, okay, mi tin mi ta visualisa sunset, mi ta visualisa sunset cu kadushi, mi tin mi ta un prikichi ta bula y mi ta wak un oud Arubaans huis of un ruina of so. Basá riba bo style di pinta, e ta algo ku bo por bo por adaptá den bo estilo, ku eventualmente na final mi no ta ni wak un kas arubiano, pero e t'ei. E ta algo ku Korekto. bo lo hasi? Sí. Sí? E Interesting. ta algo ku mi lo Oké. mi lo pone. Mi no lo hasié manera manera bo ta wak e, pero mi lo Sí, hasié sí, bo pa mi style. sa mi manera. Sa. Y esey ta algo pakico mi ta gusta pinta tambe, pasobra mi ta gusta pinta na mi manera. Okay. Bo bisa bo bisa mi pinta algo na bo manera, na e manera No, cu no, abo ta no, gusta. mi ta imagina bo lo Esey no ta haci. make it un pintamento hopi boring. Sí. Ami, bo bisa mi ta un persona mi ta gusta pinta. Okay. Pero na mi manera. Okay. Awo, prome cu mi bay na e e 20 fast fact questions, otro curiosidad cu a bin den mi mente. Bo conoce e cancion Abo So di Padu? Sí. Okay. Imaginá ku bo ta skuchando e kanshon awor aki. Anto mi ta imaginá ku den bo mente tin koló, tin figura, mi no sa kon komo pintor bo ta pensa. Pero, pero let's say bo ta bo ta dilanti un canvas blanko, abo so ta kuminsá toka di padu. Kiko ta bin den bo mente? Ki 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 mi por imaginá ku ta bin den bo mente? Ki kolónan, ki figuranan? Oh, ya. Bo misa dor ku e ta piano bo ta weta hopi esakinan. Ta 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 misa hopi moveshon no. Ok. Anto bo misa e ta moveshon ariba abou ariba abou. Dus eri mi por konsiderá e pintura aki bo a pint'é skuchando muzik? Kua kanshon bo ta ta skucha skuchando? Mi bo bisa bo. Ok. Pasobra mi por skucha di electronics pa Tur tipo. pa kon otro be indie mi por skucha Mi por bai na hip hop, diferente música, música clásico. Mi gusta música clásico. Ok. Dus de esaki mi por bisa, ya. Mi ta wak hopi. Tin diferente elemento, no? Bo ta wak Sí, diferente den esaki mi elemento. ta wak hopi mas ku esei. Awo den kaso di un aboso bek di Padu, Bo lo mira e ma, bo lo wak e mas si mi djis kompará e dosnan aki ku otro. Bo lo wak e e refleho i e sintimentu di abo so mas ki den òf ei den? No, mi no ta wet ei nan mes. Mi no ta wet ei niun di Den dos. niun di dos. No. Mi Kiko lo ta. pensa riba Padu, dus lo mi usa otro koló. Oké. Lo mi usa mas mane berde kla, shinishi, blou kla. Ok. Dus mi ta echt Nice. wak ki soort di koló. Papiando di koló, bo kon mi hasi pregunta aki? Ora bo skucha muzik, bo ta wak koló? Si. Ora bo haya holó, bo ta wak koló? Si, mi ta imaginá kiko ta. Ora bo purba kuminda, bo ta wak koló? Si. Ora bo sinti algo, bo ta sintié mirando koló? Si. Ok. Ta algo ami ta sinti by the way, ku mi tin un koló pa tur kos. Pero mi ta imaginá ku abo lo tine souiso den un diferente forma. Dus mi a haña pekuliar ku bo a menshoná pa du e kolónan einan. Pasobra sierto kosnan ta instigá un memoria. Si. Ban bisa un zonido, un holó. Ban bisa e por hiba bo leu, no? Bisa un memoria di ban bisa tin biaha mi ta haña un holó anto mi ta mane. Wow, esei ta hopi tempu pasá. Korekto. Bo sa? Dus esei ta algu ku mi sa mi por mi por skibi algu di dje òf mi sa mi ta mi ta pint'é. Pinta kiko ta signifiká pa mi. Ok. Pero mi ta haña straño ku bo a menshoná den kaso di Padu dos koló ku ami ta link Padu kuné, bèrdè i shinishi. Sí. Ma esei hopi weird. Bieu. Si, si. Shinishi ta bieu. Straño. Ok, Arturo ta fast. El a share algo cu mi. Synesthesia is when you hear music but you see shapes. Or you hear a word or a name and instantly see a color. Synesthesia is a fancy name for when you experience one of your senses through another. For example, you might hear the name Alex and see green. Pero mi haye hopi straño cu bo menciona Padu y bo ta bo ta bisa bo ta link cu berde y shinishi y mi ta link Padu cu e dos colornan aki. Mi tin otro colornan mi ta link cune tambe cu ta e color aki mi ta link hopi cu Padu. Esaki ta oraño, right? Sí. Color aki. Mi ta link hopi cune. Ok, esey ta un topico pa un proximo conversacion. Color y feelings y holor y hopi nice. Sí. Ey, interesting e conversacion aki. Sí, no? Sí, pasobra mi, mi ta hopi interesa pa sa, pa mira y pa observa con bo arte lo sigui desaroya. Mi ta hopi entusiasma pa, pa, pa ora yega e momento cu bo ta cuminsa exporta bo, bo pinturanan y cu bo no ta bende nan kinan so, sino bo ta bende nan cu e mercado global. Awor localmente, Si mi bisa bo awor aki e por ta bo no prepara pa esey. Cua pintor localmente a echt bo a echt gusta ora bo wak un obra di dje? Den e historia di di pintura cu bo mira. Un, bo sa mi comienzo di arte di ban bisa den mi hubentud mi a haya les di Leo Boy. Stop, Mi a haya en les di serio? Leo Boy. Dus mi a Oh, bai wow. mi a wak un un ad den den diario anto mi mi a yam'é di di biaha el a duna mi bo sa par e les hopi interesante bo sa el a mustra mi su palet pa mi sa Karanan di Betico no. Ante ke men esaki el a pinta live. E wata ban di Betico ta sinta pinte. Bo sa? Wow. Wow. Anto normalmente e No ta spera un esei. e ta un persona hopi ku ta e ta kuida su um, su um, pertenencianan no. Sí. Dus mi tin e mi tin mi tin e e, e pintura den den mi man no. E ta keda wami. E ta ègt manera wami pone bek. Interesting. Bo, bo, So. bo, wow. Um, ma keda, ja, Ke- tigi surprise pasobra um, Lo ke ta el a hende siña- ku ku mama kmi, dal bai, lo ke el a siña bo. Sí, loke el a siña mi ta kon pa traha e tononan. Ban bisa Oké. di, um, ban bisa shades, shadesnan di un, fi, un figura. Entonces esei, esei mi a siña hopi, hopi di dje. Kon pa usa e kolornan. Ba wordo exponi na Grandesa, grandesa, grandesa di e homber aki. I mean, ora mi papia di Padu of di Leo Boy, ta hendenan ku a a duna hopi di nan mes na desaroyo kultural di e isla. I hopi bia mi ta bisa esaki, den dekada sinkuenta i sesenta bo tabata tin un grupo di hende ku tabata komprondé hopi bon den ki direkshon nan tabata deseá di hiba Aruba i kon nan tabata kier a impaktá komunidat, aktitut i konsiensia di komunidat. Lio tabata parti di e grupo aki, Padu tabata parti di dje, Rufo Wever tabata parti di dje i tabata tin eskritornan i poetanan ku tabata parti di e grupo aki. Anto pa bo mira kiko tur nan a hasi i kuantu hende nan a impaktá. Y un iniciativa cu Lio tabata tin, awo e lugar no ta wordo usa mas, Sociedad Bolivariana bandi Plaza Betico. Sí. El a. By the way, esey ta prome lugar cu mi a haci mi exposicion. Y tabata den su proyecto of no? No. Tabata gewoon, ok. Maria Lotorio. Ah, cu Maria, ok. Otro gran pintora. Maria ta bibando na Hulanda awor, right? Segun mi no ta na Aruba. Anto, Lio a crea e prome exposicion di arte popular. Anto, ken cu a crea, ken cu kier a expone whatever cu nan a crea, nan por a bay Sociedad Bolivariana y expone. Anto, e cos aki a duna hende e entusiasmo, e motivacion pa sigui crea. Anto cu bo a wordo exponi na na e homber aki su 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 arte, su talento, tremendo man. Bo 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 ba ba haya un extra rikesa einan, amazing, nice. Awo prome cu e programa cuminsa y mi viewernan sa, nos ta haci 20 fast fact questions na na mi invitadonan. Nan ta fun. Right. Algun di nan ta laga nos toch wel sera conoci cu nos cu mi invitado hopi mas di cerca apesar cu Ya, mayoria di nan, gran mayoria di nan ta preguntanan hopi simpel. Um, y mi ta expect cu mi guest ta conteste fast. Pero mi ta bisa tambe cu si un dje contestanan ta haci mi curioso, mi ta haci un pregunta extra. Yes. Ok, ready for the first one? Yes. Ki color ta duna bo bida? Cora. Ok. Na un afspraak bo ta conoci pa ta trempan, na tempo of laat? Trempan. Sí, bo ta trempan, kinan. Sí. Um, riba kiko bo ta gusta pinta mas? Papel, canvas, muraya, paña? Uh, riba e promé kos ku mi haya. E por ta kiko ku ta? E por pa e banki mas. Ok. Um, ki kuminda tabata kòrda bo di kas ora ku bo tabata bibando afor? Mm, Pastechi. Bueno, baha bon oki, pastechi. Un, sa- un, un, un feeling particular di pastechi of cualquier pastechi? Ah, chop suey. Chop suey? Chop suey. Ok. Awe pastechi ki traha door di bo mayornan, door di bo mama of di un lugar specifico? Di un lugar. Ok. Bon. Unda bo ta haya inspiracion mas facil? Na cas, riba caya, drumi? Um, tabata tin un tempo ku mi inspiracion ta bini soño. Dus, okay. um, esei, soño tabata un, un, un inspiracion grandi di mi. Unda ku mi ta weta futuro. Anto unda ku mi ta, mi ta, mi ta soña algo, mi ta lanta, mi ta skibié. Mi ta skibi kiko mi soña. Anto, paso mañana mi ta kunsa pint'é. Interesting. Sí. Dus tin pinturanan ku bo tin ku ta refleho di bo soño. Dus mi promé eksposishon ku ta yama Clouds of Childhood tabata basá hopi riba soñonan. Awor no hopi, pero e tempu tabata hopi manera kiko mi kier a hasi, no? Dus e tabata hopi basá riba soño. Den e eksposishon ku ta wòrdu inaugurá dia dieskuatro na Kas di Kultura ta bai tin algo relatá na esei òf no? Dus relatá na soño ku bo tabata tin? No, de kere ta mas arte contemporáneo, Ok, no? ku ta Nan bisa pinturanan mas resien, mi ta imaginá ahora. Ku mensahe, Ok. mensahenan, anto pero hopi abstracto. Dus pa mi sa no tin ku ègt duna bo un splikashon over di kiko ta bai. Ok. Sino bo ta djis wak manera, ya. Uh, mi wak. Pregunta number 6. Bo lo kier du mee den un roller coaster of un merry-go-round? Roller coaster. Ok. Love it. Um, ademas di pintura di fer, of ademas di pintura, dus verf, ki otro elemento bo a yega di usa pa pinta? Ok. Dus ademas di verf, ki otro elemento bo a yega di usa pa pinta? Spray cans. Um, ja, watercolor, aquarel. Ok. Krijt, pastel, crayons. Holo, ok. Back to spray cans, bo a yega di crea graffiti rond di e isla of no? Si. Tin cu nos por wak ainda? Uh, si. Unda? Si nos mag Tanki sa. Alto Vista. Ah, e ta cerao. Tanki Alto Vista. Tanki Alto Vista. Um, San San Nicolas tambe mester a haci un par. Ok. Si. Dus eigenlijk bo sowieso bo por crea un mural tambe. Si. Asina aki. Ok, interesting pa sa. Uh, cua ta e bolo cu bo gusta come ora cu bo haci aña? Cashpete. Ok. Pistacho. Ok. Kiko ta un tópiko tabú ku bo lo no mind papia erover? Un tópiko tabú? Pedofilia. Ok. So krea un otro programa ere pa papia over esei tambe. Sí. Género di músika preferí? No, mas salta un. Toch? Nummer 10? No, no, pero mas salta 10. Bo lo pinta un pintura mescos dos biaha? Bo lo ripiti un pintura? No. Ok, so semper tin Esei lo ta just hopi one. annoying. Esei lo ta echt annoying. Ok. Mi lo pinté otro banda, pero mi sa den diferente forma, pero No no mesun cos. mesun cos. Ok. Género di música preferí pa pinta of e ta varia cu cada proyecto? Ok. Opera. Opera. Bo tin un opera specifico of e ta, e ta doesn't matter? Um, ja. Schumacher, bo sa. Sta, sta aki. Ok. Um, poco tempo mi bai wak e Andrew Rieu, ku tabata hopi interesante. Dus echt e, e harmonia di tur e, um, e, um, e instrumentonan. Instrumentonan. Bo sa, bo ta echt weten kolon. Pero den caso di André ki bo a wak live of gewoon un, un video? Nan a pasé na, um, na, Ah, na cinema cinemas. poco tempo. ei. Ok. Dus mi bai wak. Nice. E un cos E ku tabata ami lo, lo interesante. desea di wak live. Live ta hopi bon. Con bo lo describí e color aqua, pero na un persona ciego? Aqua. Dus awa. Ok. Dus bo ta bisa blauw. Awa. Awa. Ok. Um, ok, mi mester lesa e pregunta pa mi sa ki. Ok, kwashi. E kwashi nan ku bo ta usa. Nan ta echt algo personal, pues underwear of instrumento musical bo lo no fia hende. Awo bo kwashinan di pinta e ta algo ku bo lo fia hende zomaar of e ta echt algo personal? Mi ta duna bo un kwashi. Sí? Sí. Ok. Mi no ta fia bo. Mi ke wak mas. Kon bin? Um, so mester us'é bek, no? Si mester us'é bek. Mester ku bo ta fia hende plaka, ami ta duna, ami por duna un hende plaka, pero mi no ta fi'é. Ok. Pasobra mi no ke wak mas. Ok. Ban bisa un kwash ta un instrumento ku mi ta usa. Anto ban bisa ku djis manera pensa ku el a wòrdu usá dor di otro hende. Osea esei ta ègt manera kita mi konsentrashon. Ok, mi mi full komprondé bo kontesta. Ègt. Interesting. Ok. Si bo mester a pinta ami mañan, kiko ta e karakterístika ku bo lo enfoká riba dje? Nanishi, kabei, barba. Kabes. Kabes? Sa. Komi. Bo tin frente grandi. Hopi mooi, mi tin gana di wak e pintura ei awo. Kabes, bo tin un frente grandi. Ok, interesting. Pero e lo ta den e estilo aki mi ta imagina? Sí. Abstract. Oh, oh my gana di wak. Sí. Sin un kabes, sin un frente den e pintura. Dus karikatu karikatura tambe mi ta Nice. mi ta hasi. Ok. Si un hende bisa bo ku un apel ta blou, bo lo challenge e pa e kere ku e ta blou of bo lo lag'é sigui pensa ku e ta blou? Mi lo lag'é sigui pensa ku ta blou. Ok. Djis pa Djis pa wak kon e ta sigui kuné. Ok. Djis pa wak kon kon e ta gañando mi, bo sa. Ok. Kua ta e kantika ku no por falta durante un fiesta lokal? Um, Nirvana, Smells Like Teen Spirit. Ok. Uh, kua ta e bestia of animal ku bo ta identifiká bo mes kuné? Hmm, Yuana. Yuana, komin? Yuana, uh, sa mi gusta Yuana. Ok. Pero no ku tin algo spesífiko di dje ku bo ta identifiká kuné? Gewoon Yuana, you like it. Yuana, si. Ok. Yuana, um, ser manera un bestia. Zo. Zeg, meneer, zo, zo'n macaco. Dus of un yuana of un macaco. Si. Ok. So, den mi, um, den mi comic tambe mi tin un, um, mi tin un sidekick, e ta manera, e ta manera un, un type macaco asina. E tin mane, uh, e tin mane stengels na na cabes, e tin mane superpowers, e por bula, bo sa. E ta, e ta saca mane, e, e ta saca mane radioactive sounds asina. Dus e ta echt mane, um, un macaco, no? Nice. Anto e ta mane sidekick. Ma semi curioso pe comic i a, a, aun no tigui mas. Monsterdam. Con? Monsterdam. Asina eme? Asina eme. Amsterdam. Ok. Bo lo huzga un cuminda na e manera cu e ta mustra, hole of smaak? Mustra, hole of smaak? Mustra. Sí? Sí. Dus ken ta mustra bon, bo lo no. No. Ta mane ami. Mane poco dia mes um, na a puntra mi si mi lo come sop yuana. Djis e idea cu bo misa e ta un yuana. Bo lo no. Mi no lo come. Bo misa e, e por hole bon. E por smaak bon, pero djis e idea cu e ta un yuana, mi no ta bay come. Bo sa mi ta tin e cos similar aki eigenlijk no parso e tabata e bestia por ta na Boneiro, mi ta na Boneiro recien, anto e tabata riba un djasabra, anto e meneer aki nos a bay bishita su mama, e tabata cushinando cabes cu higra, ey e cos e tabata hole asina dushi, no e tabata hole bon bon bon, pero djis e idea di kico e tabata cushinando mi no a probe. Pero den bo caso mi por comprende e yuana pasobra bo a bisa mi bo ta identifica bo mes cune, e ta un bestia cu bo ta gusta. Den bo caso lo ta esey ta e motibo, claro, bo no, ya, bo no ta bay come. Pero mi mi por relate cu esey. Otro talento scondi cu hopi hende no conoce, bo tin? Otro talento? Ah, mi sa. Sa mi tin diferente talento. Awor no sa ku bo ta bo ta pinta. Sí. Ki otro talento bo tin? Ya, mi ta mi ta mi ta hunga tennis. Mi ta gusta bodyboard. Kon asina. Ok. Sports. Bo ta mas aktivo durante dia, atardi òf anochi? Bo ta kere Mainta. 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 Ok. I i i ki ora di dia bo ta sinti ku bo ta mas kreativo? Anochi. Bo ta un shoko di anochi? Sí. Drumi lat? Ok. I pa e eksposishon bo ta bo ta kreando ainda òf bo tin tur bo pinturanan kla? Aktualmente mi ta bezig tur ora konstantemente. Interesting. Ma ni mi haña chèns mi ta Alright. tek algo. Alright, well, Elgin, mi ke gradisí bo. E ta asina, e ta sinti asina straño pa mi yama bo Elgin. Sí, no? E ta echt, e ta, e ta zona manera ta mi mi nomber mi ta bisando mi nomber ta Elgin. Um, pero mi echt ke gradisí bo pa pa tabata tei uh, den na cas ku Elgin awe. Um, hopi interesting e talk aki tabata. Um, mi ta kere ku nos tin ku bai Crea un otro programa anto specifiek pone algun topic anto nos te papia over di nan. So mi sa cu bo lo haya great pa haci esey. Uh, pero mi ke desea bo hopi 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 exito. Uh, no solamente cu e expo aki, cu nos ta invita tur hende cu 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 sea awe bo interes a piek of cu bo ta gusta bay e tipo di exponan aki, nos ta invita bo pa bo tey na Cas di Cultura dia diescuatro di october. E expo ta cuminsa ocho or. Pero e expo aki lo tei te ku dia 31 di òktober. Pero nos ta konsehá bo pa bo tei e promé dia souiso, pa bo por sera konosí ku e artista aki, pa bo por kombersá kuné i kisas pa bo por, klaro, sea kumpra un di e obranan ku ta eiden, pero tambe por ta kombersá kuné ku e por krea un obra pa abo tin spesífikamente den bo ogar. Enton manera el a bisa e no ta pinta nada di dos ni di tres biaha, dus ta ègt un obra original, bo so lo tin e pis aki. Den bo hogar, dus comunica cune sea bo ta bay e expo of bo bo por follow Elgin riba Instagram. Con bo Instagram handle ta? Dus Elgin Flanegin. Elgin Flanegin, sea ta riba Instagram of riba Facebook mi ta imagina. Instagram. Instagram mas tanto. Si, riba sowieso mi por wak, mi ta wak bo obranan, tur loke bo ta crea. Dus bay follow Elgin riba Instagram, Elgin Flanegin, F L A N E G I AN. I nos ta invitá bo pa bo tei dia dieskuater di oktober un bia mas den Expo Zaal na Cas di Cultura. Mi ta duna bo e oportunidad pa abo invita tur esnan cu ta mirando, manda un mensahe special pa pa nan, pa nan bin disfruta di bo expo. Oké, mi ta invita tur hende pasa Cas Cultura djabièrnè dia dieskuater di òktober. Bin disfruta, por si ka por ta kumpra algun pintura di mi. Hopi danki mi amas, éxito y kere mi mi lo sinti hopi hopi proud dia ku mi wak ku bo lo kumsa exporta bo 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 pinturanan tambe mundialmente. All the best. Alright. Na boso ku akompaña nos durante e rato aki hopi danki pa akompaña nos durante Na Cas ku Edjean hopi un otro programa ku ku m'a echt enjoy di e kombersashon aki. Nos ta invita bo pa otro siman djaluna shete or di anochi pa otro kombersashon interesante. Nos invitado lo ta señora Suzette Dumfries ku nos ta bay un kombersashon hopi interesante kuné. Danki pa e sosten, danki pa semper ta pendiente, danki pa e apoyo. Y nos ta topa den edicion number 101. Tur cos bon, un fuerte abrazo, take care.